käib. No. Nii. Tulejoonele. Ai! Kurat, selle laseb päris... Mõnes kohas on päris tugevalt kõe. Vastu kõrdi sääri. Vastu sääri on päris kõe... Seal on kõige õhem, kui piki opet saad, siis ei tunne. Ei tunne midagi, hea kõe. Aga siin kõe... Tühi on õige. Aga sul on midagi sees. Proovi siia. On! Ma päris valus on kõrde. Ma sain siia kuskile kõrde. Aga sa ei saanud üldse seal kõrde pihta, jah? Ei, ma ei tunnud vähemalt. Mul ei vastu ei opet kõrde. Ja vastu ei opet ei tunne, sest ta ei löö läbi. See kuul on üsna kerge. Vist ei ole midagi sees enam. Ta laseb 3 kuuli korraga. Salve läheb, ütleme, kiirlaadiaga 30 kuuli. Siis sa peaksid saama 10 lasku põhimõtteliselt. Aga need 10 lasku aihtuvad lahingu käigus nii kiiresti aru, et ära... Ei, no see oligi, sa tegid nagu natuke kiiremini vist. Jah, sul oli vist natuke kauem. Ongi otses. Sellega. Ma näitan. Näe. Niimoodi tõmbad ja siis ta lööb otsa püsti, siis saad kätte. Jah, tühi. Kaamera kinni panna praegu korraks. Nende väikse prillidega, kui kuskile näo piirkonda saad, siis on päris valus. Mul suu kaitsmeid ja neid ei ole, aga ma võtsin ainult prillid, need ei mahtunud kohvrisse kaasa. Muud abi vahendid on. Need on väikega. No võibolla mokk lõhki pärast siis. No jah, kui väga hästi lõhki. Jah, jah. Ei, ta ei tohiks siuke... Ja asi, et otse silma ei tule, et otse silma ta ei tule. Jah, jah, sellega saab ka, jah. Vist on otsas. Otsas on. Aga sul ei ole. Ja mul on otsas. Otsas. See kord tuli siia kuskile. Aa. Päris hästi. Okei, okei. Ja väga sihtimisaega ei olnud, ma panin enam-vähem suuna järgi. Sellega looduses parem mängida. Tarmoga me mängisime mingis
maha jäetud majas. Et jooksid mina pidi kokku kui edin? Peaaegu. Püstolitega lasime, aga püstolid on praegu õigluse võtete raames kuskile ära kadunud. On, jah. Ma ei tea, kus need on mingi... Tuumasega...